Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Óde añára ekzone ekzone salam kalam gorí, yáni salam di. Foila cúrur salam di, yar bade hotá hoi, yar bade kalam gorí. Toi añára zodi honikka salam dile, "Assalamu alaikum" hoi salam di, héttor mazé añí juab dibar cómot mazé óde híbare "Wa alaikum assalam" hén hoiyé diyum de né, náki héttin aró arekkána gorí lamba gorí diyum, náki híba zeddúr diyé héddúr diyum. Yíanor sombonde uggúa báiye Indiattú sual gorí aiccé. Muhtarom báiyor sualor juab óibo de, أقول بتوفيق الله تعالى وعونه. Suratun Nisar 86 nombor ayat, 86 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala formadde, "وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا." Hóde Allah subhanahu wa ta'ala formadde, tuáñrare zodi honóggua musolmane salam dile, tuáñrare honóggua musolmane salam dile, "وإذا حييتم بتحية", yáni, "وإذا سلم عليكم المسلم", tuáñrare honó musolmane salam dile, "فردوا، فحيوا بأحسن منها، أي فردوا عليه بأفضل مما سلم لفظا وبشاشة." Tóile motolob óilde, tuáñrare zodi honóggua musolmane salam dile, tuáñra salam híbar juab musolman híbare híbaye diyé de héttin aró afzol gorí do. Lofzor etebare afzol, ceérar bocacor etebare yó afzol. Lofzor etebare afzol mani, tuáñrare "Assalamu alaikum" en hoilé tuáñra "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu" en gorí do. Héndilla tuáñr juab diya uwá híbaye salam diyé de héttin aró beci cúndor óiye. Tuáñre híbaye "Assalamu alaikum" hoiyé, tuñí juab dibar cómot mazé "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu" aró duwá cúndor gorí diyó. Toi lofzor etebare tuáñr íba cúndor óiye, ar bocacor etebare yó cúndor. Bocacot mani tuáñre zeén íbaye háñs muke salam diyé, háñs muk loiyóre tuáñre salam diyé, otóba oinno muk loiyóre salam douk, tuñí mogor híbattún aró cúndor gorí háñs muk loiyóre híbare juab do. Allah subhanahu wa ta'ala hotó cúndor hotá hoiyé sosai. Cúdu bana lofzor mazé héen no, lofzor mazé cúndor gorí diba de héen no. Háñs mukor mazé híbattún aró baráiyóre aró tuñí híbar loi háñci kúci gorí aró salamor juab do. Allah subhanahu wa ta'ala hotó cúndoijja maincóre hotó cúndoijja nosiyot gorér. Tó baade aró hoódde Allah subhanahu wa ta'ala, "أو ردوها", yáto tuáñra hítara zeddúr gorí diyé héddúr gorí óile do, híba hom fokke ya. Híba óilde kom se kom. Uwá óilde afzol torika. Híbaye "Assalamu alaikum" hoi dile tuñí "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu" hoi, lofzor mazé yó cúndor, héndilla háñs mukor mazé yó cúndor. Híba óilde sobse afzol torika. Híbare Allaye awwal hoiyé, foila cúrur mazé híyan hoiyé. Fisottún Allaye hoódde, hom se hom tuáñra eddúr óile goró, híbaye zeddúr diyé héddúr óile juab do. Híbaye zodi tuáñre "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" buli hoi lamba gorí diyé, tuáñttú yó juab eddúr lamba gorí diya foribó, hom se hom. Otóba tuáñre "Assalamu alaikum" hoilé tuáñttú hom se hom "Wa alaikum assalam" en hoó foribó, hom se hom. Toi uggúa maincé zodi salam dibar cómot "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" buli hoi tuáñre salam diyé, tuñí juabor mazé zodi "Wa alaikum assalam" hén hoilé héttor mazé tuáñr salamor adob fura no, Allar Kuranor mutabek no. Híbaye zeddúr gorí diyé tuáñttú héddúr gorí diya foribó homot, andole héttin aró bec gorí diya foribó. Te Allaye hoódde, "إن الله كان على كل شيء حسيبا." Te Allah subhanahu wa ta'ala hár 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 cizor uore bodola do, yaáni hár nek amol mazé Allah bodola dibo. Tuáñra salam diba de, salamor bodola Allah tuáñrare hámaha dibo. Hádis corifor mazé aiccé, "Assalamu alaikum" héen hoói dile 10cán neki. "Wa rahmatullah" hoilé aró 10cán, 20án. "Wa barakatuhu" hoilé 30cán. Tuáñra zeddúr goríba neki, héddúr Allaye bodola dibo. Toi ehón ere arekkán mosala, zettót salamor mosalat aiccé, arekkán mosala hoói di. Arekkán mosala ki buli hoilé, toi accá, yían oinno kilibor mazé hoiyó. Ekkán mosala ki buli hoilé, salamor sombonde bout maincé ekkána gulu goré. Gulu mani, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu", aró dún no hoó de lamba. Toi iín salam hoó de yián ekkán ebadot, kiyólla yián mazé Allah taala neki der, bodola der, ajor der. Hádis corifor mazé zeddúr aiccé añára héddúr diyum, no aiyé de héddúr no diyum. Héndilla añára lamba gorí salam diya foillé hoddúr, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Hádisor mazé eddúr aiccé, eddúr diyum. "Wa magfiratuhu." Thík asé, lofzó íba cúndor, mogor hádisor mazé íba de no aiyé. Ekkán jinis zeén cúndor óibo goi, tuñí córiyotor tinaró, Allah taala Rosulor tinaró tuñí cúndor sino de né. "Wa magfiratuhu" íba de no aiyé. Zettót mazé hádis corifor mazé, Kuranor mazé íba no aiyé. Zeddúr no aiyé, añára héddúr no diyum, zeddúr aiccé héddúr diyum. Allaye añáráre begaire, mani, hesab Allah taala neki dibo, zodi ekhalas beci óile. Toi ei hísabe bout maincé "wa magfiratuhu wa jannatuhu" héen hoiyóre bout lamba gorí hoó. Toi iín hádis corifor mazé no aiyé. Te héndilla ehón arekkán sual aiyér hére, sual ki? Héndilla uggwá maincé foila cúrur mazé "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" héddúr guñça gorí foila cúrut diyé. Híbar juab de tuñí ehón hoiyó de, híbar juab de aró cúndor gorí dito hoiyó. Héndilla "wa barakatuhu, wa rahmatullahi wa barakatuhu" híba de hoói félaiyé, añáttun hítine cúndor gorí diya foillé añí lofzó ar hoór faiyúm. Híbaye lamba gorí dile tuñí lamba gorí donor zoriya salamor juab tuáñre eno ki ói giyói, cúndor ói giyói. Ar híbaye háñs-muk zodi 5 digiri dile tuñí 10 digiri háñs-muk diyar do. Mani híbar tinaró aró cúndor gorí háñs-muk diyar do. Lofzó furai dile goi háñs-mukor mazé cúndor goró. Subhanallah, córiyot kodiyan Allah subhanahu wa taala maincólla hondilla asan gorí di. Zodi lofzó céc ói giyói, "wa barakatuhu" ma lofzó céc ói giyói, ehón ki diyum híbare, híbar tinaró híbare cúndor gorí diya forer goilé, Allaye de cúndor gorí dito hoó, híbar tinaró cúndor gorí dito hoó, ki diyum? Hoó de héndilla háñs-mukor mazé híbar tinaró cúndor gorí do, háñs-muk. Allah subhanahu wa taala beggúnore buzíyore amol goríbar toufik enayet gorouk, amin.